Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwma tini norokni rwgwi tongo ang Hiren Debbarma, tinini Kokborok koktwma rok wngkha. Swrangchalo INPC sao Tipra Mothani bwkhaktwi wngwi kaisa koktwma thumnarini panda khlaijakha. Thangnai salnwi saltham swkang Teliamura Panbari amchaio bisi 7 umor cherai Tiprasa sikri khoroksa romphrejakmano twi. Sangrong salo INPC sao Tipra Mothani bwkhakni wngwi kaisa koktwma thumnairokni panda khlaijakha. Thangnai saldui saltham swkang Teliamura Panbari amchaio bisi 7 omorni Tiprajwk sikli khoroksa romphrejakmano twi kha duma phunuk laikha. Koktwma thumnaini panda khlaiwi kok sana thangtani INPC South Tripura Mothani achukphang Bogendra Tiprasa sakha, chini hanok romphrejakma salnwi saltham lai thangmani ulobo romphrenai khorokbano tabuksak jora naimwthang naikolairok romwi manyakhu. Romphrenai samung hamya tangnairokno dakti dakti haphangni bwkhaktwi romwi kerong raida twi khe kotok sorwi butharnani sanmung tisakha tei Tiprasa bai Tiprasa joto pal baksa khe kwthaui bwskango samung ta khe chanai hwnwi saui khwnarikha. Jotono khulumkha, tini naitongnai Tripura hasteni joto takhuk tei bukhukrokno. Chwng tini salgra bwkhakni INPC mothani wngwi kaisa press meet chwng ma khlaikha. Belai uanama singcha khna khlai chini Tiprasarokni bagwi lachima singcha kok gotona. Abo tamo gotona hwnbale 2-3 din age Teliamura chini Tiprasa bukhuk khoroksano 17 bosor je Muslim rok rape khlaimani abo belai no chaya. Chini Tiprasa rok omo hai rape khlaijagwi tini aboni chwng kuno ain manya. Ononno jatini hwnkhe ain mano. Tini chini Tiprasa rokni Tripura rajyo tongwi chini kunu chini bai ain kwrwi. Aboni bagwi tini 3-4 din wngwi thangkha o gotona twiwi tini chini Tiprasani minister tongo sara Tripura rajyo, joto jatini, joto sampradayani minister tongo. Tini borok le twma khanai tongma khaba. Tini omo hai gotona ekta wngwi abono tabuk phano greptar khlai maya kho, tabuk phano punishment rwmaya kho. Aboni proti chwng ekdom ninda janaio. Taratari, immediately babe jate bono prosasonik abono greptar khlaina wngthong ebong phasi rwna wngthong. Tamani hinbale naidi tini Tripura rajyo o kwbangma tini Tiprasa sara onno jati omo hai gotona wngkhlai loge loge bini tama hwntai sasti mano. Kintu chini Tiprasa rokni omo hai ekta gotona wngmani tabuk phano sasti manya kho. Abo tamani hinba ektai je chini Tiprasa rokni proti prosasonik kuno uddog laiya ebong kuno daityo palon khlaiya chwng nukjakha. Aboni bagwi chini Tiprasa rok thani ang koina muchungo, chini Tiprasa rok bo ek loge khlaiyo, ek sure khlaiyo, khorang tisana chwng nango, tabuk chwng thansa wngna jora nango. Chwng buini jati rok bai, buini dopha rok bai phorjayagwi chwng sojak sotorko chwng tongna nango. Tabukni somoi khub somoi kharap, aboni bagwi takhuk bukhuk rok thani koina muchungo, chwng joto pal baksa, kha baksa, kha thansa khlai chwng khorang ma tisalainai. Aswkno sai hambai. Jotono hambai. Tini naitongnai takhuk bukhuk rokno. Tini chwng kaisa press meet ma khlaikha. Abo belai lachima singcha. Tamani hwnkhe 3-4 din age Teliamura chini Tiprasano Muslim wansarok Bangladesh ni phainai borok rape khlaimani abo belaino chaya. Chwng tabuk naio bini against o government bono taratari punishment ni wngthong ebong bono greptar khlaina wngthong ebong bini je sasti bo je onnai samung khlaimani bini sasti, upojukto sasti bo manani wngthung, bini greptar porjonto khlaina wngthung hinwi chwng naio. Abo belaino chaya, jodi omo hai kono prashasonik bini kono uddog laya halai, abo boro andolon chwng khlainai pura North East. Chini porichoy wngkha South district ni INPC ni motha wngwi abo o kokrokno chwng tini ma saka. Hambai jotono. Sangrong salo Kanchanpur bwkhak hasteni sakhamnogo antigen test khlaijakha haste haphangni saklaijakmani bisingtwi. Haste haphangni phasingtwi saklaijakmani July talni 27 salmarini simi 30 salmari jora salthamni lockdown hinwi. Tabuk bai hasteo philba beremni lockdown saklaijakha. Hasteo coronavirus salbrum manjagwi tongma bai haste haphang lukurokni sak kahamni kok uansugwi kami kami amchaio ASHA sebok tei Anganwadi sebokrokno nok nogo thangwi kolom kwsa eba tamo sak hamya tong survey khlainani bagwi dagimung rimani. Dagimungni bisingtwino Kanchanpur bwkhakste sak hamnogo TSR tei hatio muikwthwng thaikwthwng phalnairokno antigen test khlaijakha. Saimankha antigen test khlaijakmani yagulo jotonino test negative mankha. A salo khorok 34no amjokmung khlaijakha. Yagulo lab technician Taposh Chakma saka. আচ্ছা দাদা, আপনারা এখানে কিসের টেস্ট করেছেন? এটা, আপনারা তো জানেন না, ওখানে কোভিড-19-এর সিজন চলতেছে। হ্যাঁ। এটা ওখানে অ্যান্টিজেন টেস্ট মানে শুরু হয়েছে। হ্যাঁ। এটা আপাতত আজকে 34 পর্যন্ত আমরা ইয়ে করছি। কতজন? টোটাল 34। হ্যাঁ, এর মধ্যে কারো পজিটিভ পাওয়া গেছে না নেগেটিভ? পজিটিভ তো নেই, সব নেগেটিভ হয়। নেগেটিভ পাওয়া গেছে না? আচ্ছা, আচ্ছা, টেস্ট কিভাবে করে একটু বলে দাও। টেস্ট তো ইয়ের থেকে নিব, নাকের থেকে স্যাম্পল নিয়ে, হ্যাঁ। আর মুখের থেকে নিব, মুখের থেকে নেওয়ার হইলে এটা জিবিতে পাঠাইবো আর কি। হ্যাঁ। যদি নাকের থেকে এখানে অ্যান্টিজেন টেস্ট শুধু নাকের থেকে নিব, নাকের থেকে নিয়ে স্যাম্পল দেওয়াইবো, দেওয়াই সেটা এখানে দিয়ে দিব আর কি, কিটে। আচ্ছা। এমনি তো ইয়ে। আচ্ছা, আপনার নাম? তাপস চাকমা, LT, lab technician, Kanchanpur sub division hospital. Kanchanpur হসপিটালে না? আচ্ছা, এখন অবধি কোন কোন জায়গা থেকে এসেছেন এখানে টেস্ট করার জন্য? 13 ব্যাটালিয়ন টিএসআর আর ওদিকে নেতাজি নগর, ডাইনছড়া, মানে কাঞ্চনপুরের সব এরিয়ার থেকে আইতাছে এখানে। আচ্ছা, আপনারা কতজন এখানে টেস্ট করার জন্য উপস্থিত, আপনারা স্টাফ থেকে? আমি তো ওখানে সব সিএসও ওখানে সাব ডিভিশনাল হসপিটালে দুইজন দিয়ে দিছি, আর এমপিডাব্লিউ আছে অনেকজন, আর এলটি আমরা দুইজন, বিখন রয় আর আমি। আচ্ছা, এই জায়গাটির নাম? এটা কাঞ্চনপুর sub division. Kanchanpur sub division hospital না? আচ্ছা, ঠিক আছে। আপনার নাম? টেকনিশিয়ান। আপনার নাম? তাপস চাকমা, lab technician, Kanchanpur sub divisional hospital. Corona survey khlaithani thangwi sakham berekni ASHA sebok khlainairok tei MPW sebok khlainairok lama kasujakha bwrwi bodolrok bai. Corona survey khlainani thangwi sakham bedekni ASHA sebok khlainairok tei MPW sebok khlainairok lama kasujakha bwrwi bodolrok bai. Omo haino patimung patikha Khowai hangkorni Behalabari puila beremni sakham nok bai khopjak salka Behalabari 7 number ward o. Patimungni koktwmano sana thangtani Behalabari 7 number ward amchaino tongnai bukhuk khoroksa sawi khwnarikha. Bukhukni koksilchamung wngkha khoroksa khoroksa borok yakung yak samabo tongo. Sak naina hwnwi sakham nogo twlangjak khe puila Khowai sakham nogo, ulo GB sakham nogo sogwi khe corona snam khibo hwnwi saka. Chwng kwrwi borok, samung tangwi chachanai borok, jorao bwsak sao, jorao khiu kubao wngo. Nangkhe sakham nogo thangwi sak naijaknai teibo sakham bedekni phainai ASHA sebok khlainairok bai survey khlainairok bai survey khlairijakya hwnwi saka. Sakham bedekni phainai bororokni bwkhak koksilchakha, sakham bedekni sebok khlainairok nogo nogo habwi khoroksa borokni mung tei card number, mobile number simi twlangnai hwnwi simi saphano ulo card number, mobile number rohormani ulo corona tongo hwnwi check khaina phaikhe sakham bedekni sebok hwnwi thangnairok mask simi thupjak, yago check khlaijaknai mungsa manwi kwrwi hwnwi koksilchakha. Tei se borok kwbangma borokrok bai malaiwi phaio, tongmung borokni sago corona tongma chini sago hapkhe tamo wngnai hwnwi bo koksilchakha. Patimungni koktwmano twiwi kok sana thangthani Behelabari puila sakham nokni saknaini Doctor Rajkiran Debbarma sawi khwnarikha, amchaini borokrok kahamno survey khlaina hwnwi phainai ASHA sebuk khlainairok bai kok salaima bujilaithani phelaima baino omo hai wngkha hwnwi bo sakha. Tei survey khlaina bagwi joto lukurokno soibaikha hwnwi koktwma thumnairokno sawi khwnarikha. Ama di, mobile ama di de hon sa do. Tape chula sangka nama di de hon. Bo so jaga pathok de hobai nai. Go jaga thang chung tam khai bo, tam khai bo chung logi no police no chung tam hin sanai. Ge bo sanai. Nong chairman, nong member se nong bumung di de hoka. Nolo osusto tongo hwnwi. Chung nong check khai nong hwnwi. Lomwi tang thang khe. Lomwi tang thang pore khe kaisa thang check khe. Ei, nini saka to si tong bole. Jin sene bo tang thang samai. Jin saka ekta rugwi tongkha mani. Media phano tongkha ta. Pati majagwi. Ba chung tabuk mani lomwi pho tongkha. Ba bwsa sabi tongkha. Kani bo mano thangkhe. Bini sak kono tongo. Nungkha tongo tongo nini poribar manani poribar se bo lom trang phani chung sijak chung neto nukjak kate nukjak buma bwsa joto trang ka konwi Facebook rogo dajak nugo chung tini hwnkhe mwchaya ma nungya. Chwngno kaham je chwngno twiwi eko tabuk chwngno corona ni bithi di tini chung nuk tongo chung kongra wngma se corona bithi di ta chung corona bithi hwnkhe kora thema thema se borok corona hin borok uansuk suk hwnkhe chung bwtwi khe apon khai bongo chung card nama honi chung bwtwi khe bongo chung chini bung honi chung bwtwi khe bongo chung mobile nama honi chung kha haya sal. Chwng je bwkhade bo sao no sibai sandi tu phaikai chung thana laji tongo, teibo chung ration card nama haiya, chini mobile nama haiya, chini bumung bo chung riya. Tei para bo chung borokno habriya, para bo ekdom habriya. Chung khe to chini to sar khe no hino, no ne khatam gade, no so sungno lama kata to kaso hi sung chwngno do. Kicha ma lama do lama sar. Yang go bono, yang go bono. Hingke chung bandai thung chung borok bwsa maya sar. Chung ekdom te khe ma bwsao. Bwtwi khai chung khe buino khasiya chung. Nok sung thai sung ya da nok kheno lama kata kasu, kasu lama kata ma kasu, bwtwi khai chini mokha lot lama wng takha chini kala do. Hingke chung khe chung lama o khai chung wa bo chung bongno kasu ya, chung bongno se chung kasu. Mane kasu chini nok chini wngkha o galam bo chung habiya hinwi. Hap thama pore. Nongni kami amchaini lama simi norok kasu, hingke jete main road tongo no mohai rok norok kasu ya. Kasu ya sir. Mane gari gora thango chung di horo. Kintu bong se chung kasu, chung 3 din kasu kha bongni bangwi, kintu chung kunu kabo chung kunu kunu kasu ya sir. Ni kintu bo baksa borok chwngno lama o wa borok kasu hinwi himani, abo ekta chini bodomas khaio, chini gram no borok dunam khaio. Right, chulari ya tamo koijon borok, koijon gari oro kasu jakha, koijon gari bwthak ma tongkha. Norok bo nukhamu, kasujak nukha hwnkhe, norok bo khna khamu, chung kasu ya. Bo abo chwngno bor khaina bangwi, chwngno ekta borok chwngno oina khaina bangwi, o kokno borok saphoko sir. Borok sai mankha, oro o jaga tei ma habiya, o borok no tei paiya hinwi borok uansukha sir, se aswk kok ani oro kok khe. Bo sao do, chairman bo sao chwngna. Chwngno no kobo chwngno tei kheno chwngno wngwi hamano. Chwng khe chini kulo bo chwngno chwng habi, chwngno habiya hwnkhe chwng police no saklai dinai. Police phaiwi nokno dongki songki dikha hwnkhe, nokni bwkla sapla kha hwnkhe, no aphuru kirima habwi, no aphuru haino raji wngnai, wngnai so. Chwng saka chwngno butho, chwng raji wngmaya. Chwng teibo chini oro chwng kolani, chwng oro kolani bak chwng oro check khai maya hinwi saka chwng. Boko chwng no khi tongo, kaisa kaisa borok yakung sai thamano ba, ma tam kolano bai ba hasing tongkha bole, ni hinai bo tong hinwi borok. Kora the thang sai ba, ma oro usuk wngla bole khai thana gani hinwi. Chwng tao khai thangani borok chwngno mungsa bebostha khaisinai. Ma GB thana gani hinwi saisinai. Tarpore GB thangani chwngno inom kolano hinwi borok chwngno mungsa khaisinai. He? Hingke aboni hino kunu borok permission tongna, aboni chwng borok apoman khaio. Chwng ekta gorib borok, chwng ekta private borok. Chini sori sob somoi chwng kaham tongya. Bwsak sama tongo, bwkha sama tongo somoyo. Diarrhea tongo, atiya sa. Hingke chwng abono chwng borokno sao chwng phai chwng naiya chini area habya. Nangkha chwng doctor naijaknai. Agini bosoro borok check khai khai da chwng media majak tong. He? Borok check khai da chwng bwsak samani majak tong. Chwng aswk bosor chwng o tabuk chwng check bo khailiya, chwng saka bong abono check khailiya, no check khailiya, hingke chwng khailiya. Hingke norok police phaikhe hingke no bipot wngnai hinwi sao. Char pas gari police station phainai, nang naphu bwkla sapla khainai, naphu magda sini sao. Hingke saka. Sabo sa o kok rok je. Abono je police ni khaba tin char gari twnai sama khai chairman sao. Bumung tamo? Bumung khai Biswajit bai, tam sing kam kam. Police nai samde Miron song saya da ba, kam Miron sa. Police phai nang bwkla saba khain saya da. Go dali min song khrawa. Borok khoroknwi. Wngkha bai chairman Miron bai Biswajit sao, tano sao ta. No, jokhon tabuk o kebo habya ka chung tadi phone ma dinai, o ni borok naijakliya. Hingke tarpore police tin char gari phai hingke, nangno bwkla sapla khainai, nangno phaikhe ground khaya. Norokno je kok samani corona test khlainani hinwi je sana, Swkang bo kheno corona test khainai hinwi khnakha. Tarpore khe borok omo hai kuchuk guluk guluk nugo, akhani borok saka chwng borok doctor no tuna soidiya, borok sao. ASHA twiwi, wngkha secretary twiwi, chairman twiwi, wngkha Anganwadi didimoni twi chwng phainai. Nongni ration card ni number kaisa talangnai, nongni je jamadar, nongni je ration card ni borok bumung kaisa list talangnai, hingke mobile number kaisa talangnai. Nongno chwng swngnai, nongno sori hai da tong. Hamya tong kha hamya hin sadi, kaham tong kha kaham, chwng kaham hin kaham pha thangnai. Bwsa abono bisas khaiya sir. Borok chwngno chwng thing ta bumung sui di hwlano do. Bok bujugo miya o norokni abo nok tang khaina tei khe lama o tei kasolai ma tong hinwi chwngno sao. Nok sima se kaso, sara duniya joto jaga se kasuya, joto jaga se rohor bai khe norok tang khe ma kaso hinwi sao. Nukya, bo yago kunu kwrwi, kichu kwrwi. Sanitizer eba mask eba gloves omo hai rok thuklubjak tongo. Mask kai bongni bag o tongo, mask kai nokha thaka thuklub thango, yago thuklubma kwrwi boni. Kunu kwrwi bong thani? Kunu kwrwi. Hingke chwng abono kirio, boni yago thuklubma kwrwi, borok oro bo thango, oro phaio, oro thango, borok da twi phaino, chwng kiri bere, corona hingke kiriya, hachal khe kwrwi, corona hingke jotono kirio. Chini yango baire thanai bo kwrwi, baire oroni kaisa khe thango, borok bo nogo phaiya. Chwng nogo thang khe chini buma bupha opoma mannai. Chini buma bupha tongnai jaga tonglak, parani borok bo chwngno khichon gwlak. O borok kone borokni phaiya borok tongo, tabuk bo aro thwikhe thwinai, thangkhe thangnai borok, baire o je thangkha thangkha borok nogo phaiya. Chwng oboni bagwi chini oro baire thanai bo kwrwi, kuno osusto bo kwrwi, kuno romnai bo kwrwi, sanai bo kwrwi, oboni bagwi chwng oro ASHA rokno chwng sakha. ASHA bai vice chairman saraya hwnwi mono chwngni oro kuno kisu rugi kwrwi hinwi norok report pathok rohordi chwng bongno bujokha, borok hai se chwng samano bujiya. Teibo thana nango nogo, sorkarni koitebo kam ma khaio chwng hinwi borok ma sao. Tei abono no aswkno ani samung. ASHA rok phai sao, no tam khai, no tam khai khai hwnkhe chwng sakha mane chwng kunu khaiya, chwng oro mane ekta doctor phaikhe chwng kok doctor bai kok sainani nini oro achai tongo. Nwng sala sima kwrwi da hin sao. Norok tei khe sabrung brung tei khe achai tong, no ekta bujiya hin sao, chwng tha, chwng bo tei khe bujiya, chwngno bujagwi sadi, no bujima kwrwi khe chwng khe bujinai bwle hin chwng sakha ta. Hwnkhe borok sao, nwng chwng kunu khaiya, nwng nogo habwi, nwng card number, nwng bumung kaisa, nwng bo bai nama kaisa twlangwi, chwng ayang khe pathoknai bong oro rwkholwi hinwi hwnkhe chwng sakha, chwng abono bisas khaiya. Tarpore chwng thing ta bumung de hano, chwng card number de hano, mobile number de hano. Tarpore bumung manwi borok ako, norok wngma tongo ni horo hwnwi, chwngno check khaina phaikha hwnkhe, borok aphuru logi tongglak. Check khai tang pore, ako tabuk chwng tabuk. Borok check khainani swkang je para para habo je nok rogo thango. A jora rogo bongni yago je mask, sanitizer, tei bongni gloves omo hai rok thupjak bong thani toro tong kebo thani. Kunu kwrwi, ekta mask tongo bong thani, tei kunu kwrwi. Hingke chwng bong tahai bisas khainai, borok swngchar duniya doctor himwi phaio, buini bwsak tang phaio. Hingke borok sak hari phai hapaio, hingke bong sak phano habwi phaikhe, tarpore chini saka wngwi thangkhe, chabong saka chwng. Chwng bungo bo card ni bung bo hana, card ni bungo ration number bo haiya, chwng mobile number haiya, chwng oro logi bo kwrwi, chini corona virus bo kwrwi, chwng tabuk kamni jora, chwng somoyo romani somoi, somoi kangroi mama somoi, talo. Nokni mo kami rok wngkha? Bongsrambari. Norok tini tamni bagwi omo hai khe kuthumung pal khlai wnglaikha? Chwng tini oro kuthumung khai hai se, chwng o rok wngkoni corona virus hinwi joto jaga no check up khainani, test khainani hinwi saklaikha. News o nukha, khobor o nukha, joto jaga chwng nukha. Nugwi akhonwi chwng ASHA no twi akhonwi meeting khailaikha. Chwng bo buini jaga kasulaio, hwnkhe chwng bo kirio, chwng bo kasunani hinwi chwng bono sakha. Hwnkhe bo sana por khe bo sao, ang khai saimaya kho. Chwngno janok ya kho, ang ASHA wng phano bo saimaya kho. Hwnkhe thik ase bo saimaya, saimaya hwnkhe no chwng joto jaga nukha kasu, hwnkhe chwng bo kasunani phaidi hinwi chwng bo ekta meeting khailaio, akhonwi kasulaikha. Kasulaima por khaino chwngno ekdin kasu akhonwi laikha, laima por khe tei ekdin kasu phuru khai bo haikhe sao, norok lama o haikhe tahna kasu hinwi bo chwngno sao. Norok le bui joto borok laimani lama da kasu? Joto borok laima chwng lama no kasuya. Chwng ayango chini Itsoring lama thangmani, Bongsrambari lama thangmani chwng aro se side o thang kasu. Borok tamo samani yagulo norok omo hai khe lama rok kasuna nangkha? Borok samani yagulo khai hai sao, borok samani yagulo khai o je corona ni test kuchung kisu khaiya, nono kisu nogo thangbo, nono bwsak bo tangya, hai bo khaiya, chwngno domki rio ta borok hai se. Tam hini domki ri? Borok da domki rima hai se. Norok bujiya, norok siya, siya wngwi se om hai khe norok lama bo atkelai tong bwle, kasulai tong bwle hinwi sao. Hwnkhe chwng sakha, chwng to siya, nwng chwngno swkang bwle tangwi bujugwi sujugwi saya hinwi chwng sakha bono. Haikhe bo sao, norokni bagwi kuno test kwrwi, kuno bo kwrwi. Norok bujiya wngwi se omo hai, omo hai khe deri deri phaiya kheno oro kasulai tongo hinwi bo chwngno sao, domki rio ta. Khe domki rima por khaino chwng bono kuno saliya, kuno saliya hwnkhe no borok sao. Wngkha ASHA sakha chwngno, ang ohi ASHA no ang sakha odi hinwi, chwng to nwng chwngno janok liya, chwngno bo saya, chwngno bo sungya, hwnkhe chwng bono ang sakha, nwng chwngno saya phano chwng news o nugo, khobor nugo, hwnkhe bo sao, nini abo khobor news o samani abo tatal hinwi sao. Tam khobor nukmani yagulo tatal hinwi sao, bo bahai khobor no tatal? Khobor nukma khai hai se. Lockdown wngkha, corona virus ni hinwi majago hinwi nok nogo social worker hoite nini ASHA hoite kormi hoite nok nogo thangwi hinwi wngkha no check khainani bagwi borok hinwi saka. Hwnkhe abo chwng khna phano chwng bono songkha, songkha hwnkhe borok sao news ereng, news channel samani abo ereng hinwi sao. Hwnkhe jodi news channel jodi ereng hwnkha hwnkhe je lockdown je wngkha mani takhukmani 3 din khe 3 din lockdown hin takhukha, chwng 3 din no mano. 4 din khe 4 din phano 4 din mano chwng lockdown hinwi. Lockdown manokha hwnkhe, hwnkhe tei khe se borok sao news no ereng hwnkhe lockdown bo ereng no wngnai. Hwnkhe tei kaisa saka, bai se mano saka, chwng o tei saka, check khaikha hwnkhe abo not rok tamo pipe rok dakha khe haichukha hwnkhe corona virus wngwi twlang pho hinwi rogo chwng sai khna rikha. Hwnkhe sai khna rikhe ang bo bai se mano bo sao, abo jotono mitha kotha ereng mamang se sao hinwi sao. Jotono ereng kok mang se sao, norok abono tamno aswk kiri. Hwnkhe chwng saka. Case sao, abo ASHA saya abo khai. Abo khai jara wngkha chairman ni dol sao. Bai chairman ni dol sao. Norok jodi ASHA kormi rok phaiya kheno nok nogo, nok no check up khainani, mane bwsak tak tangya, norok no sisma sungnai, nokni phone number hodi, nokni ration card number hodi. Jodi norok atike hoya, joto nogo no thangwi norok joto dogo berabwi tongkha hwnkhe, hoya hinwi jodi saka hwnkhe, norokno jotono case khlai rinai, case khlai bisingkhe nokno jotono lokoto danai, lokoto daya kono sara jibon bagwi nokno jail khainai hinwi sao borok. Sabo sa o kok rok? O kok khai Somrat sao. Tamo khlai bo? Bo kunu khlaiya, ekta bo chairman logi thangwi party o bo achugo. Bo party khlai? Bo party IPFT. Bo ekta wngkha parani hamkraini bagwi bo bwsao hwnkha hwnkhe bo omo hai khe tini bo jotono no phaiya kono bo bujok hwnkha omo hai wngna nangya ta chwng bo tini. Kam kaj khibi chwng tini oro ramo kasuna bo nangya, wngkona nangya, borok jodi ASHA hoite nini chairman hoite chwngno borokni hinwi jodi chwngno sawi bujokma tongkha hwnkhe chwngbo tini ma hai khe ramo bo kuthumna nangya, borok chwngno bujokma se kwrwi. Borok bujokha, miya o bujogo. Ahai to kwrwi, jara mo, joto volunteer ni, mane, para protibesi borok niji se volunteer babe ASHA rokno sanai. Ahai khe to khnai ko, tobe ahai rok kuno raida rok kwrwi. Je ASHA je to omo hai kok sama. Hoito bo borok bul bujabo jing khna, abo ang nai tongo, hwnkhe elaka borok bo kaham no, jotono kaham. Ani contact number nana hwnkhe ang bai kok sana hwnkha hwnkhe, to borok agree wngkha joto kisu sana bagwi. Ani kunu khe kunu kisu osubida nukjakya o jaga. Hwnkhe je tabuk, je omo hai bo kok samani je ASHA kormi khoroksa bo, hoito bo employee wngwi. Onek somoi, onek somoi bul bujabo chwnglai, bong torof wngkhna ba ani yango paran torof wngkhna. Je obono mela mesa khaino paina nango kok abo. Je norok, je borok phainani swkang field o work khlainani swkang, work khlainani swkang norok kuthumwi kok chaplaimung omo hai rok khe khlaijak kha aboni kuthumwi kok khlaijak. Actually o ASHA rok agino bongni nok nok thangya kanai swkango chwng obo khaijak. Jehetu corona jokhon te pandemic hinwi ghosona khaijak kha. Aphano government hoito order rijak je ASHA rok nok nok thangya kanai check khainani. Abo agini choli tongo. Cholimani yagulo hwnkhe bo tabuk jeta sao, jeta report collect khaina nangmani se corona test khaina nango. Omo hai rok je bo kok sawi public rokno kiri sikiri sokro khlaimani. Omono twi norok bwskango nokni sak ham bedekni twi tam rok Naidi, jodi ahai kunu kisu nukjak hwnkhe to abo to action najaknai no. Tobe ang abo nai tongo. Jehetu bul bujabo jing kha ba, biyang bul bujabo jing kha, abo kisa nai aphano kisa khlai. Abo jotono borok, jotono agree wngbai kha. Hwnkhe tei kaisa paithago kok swngmung je kwbangma hasteo no omo hai khe lahar kasumung eba kami amchaini lahar rok kasulai tongo. Tei abo twi borok rokno nini bwkhaktwi bo hai rok kok kwcharnani muchung. Ang joto kamini lukurokno sao, jehetu corona ta pandemic sairikha, WHO World Health Organization, berai berai jaga no joto jaga sorok tongo. Oboni thansa phaiya kheno mano mwthangnani kaisa lama. Thank you. Chubachu thansa wngwi wngkha khaino obono mwthang manai. Tei kisa misa bul bujabuji tongo abo Mizoram bisingo abo pailai thango. Ang kha khaio abono. Omo just ekta misunderstanding aro bul bujabuji se. Thank you. Khai joto thik wngbai ang. Kwrak sara mang kwthwi kwmamano twi tongpharjak GB sakham nok kitingwi abono rwksawi cherwi naina bagwi srangsalo GB sakham nogo thangwi sogwikha Salthang Tripurani MP Protima Bhumik. Kwrak salo mang kwthwi kwmamano twiwi tungphlajak GB saknai nok kitingwi abono rwksawi cherwi nainani bagwi srang salo GB saknai nogo thangwi sogwikha Salthang Tripurani MP Protima Bhumik. O salo MP patimani soi pher saimanani bagwi GB saknai nogo kaisa koklamo achukha tei patimani soi pher tamo wngwi man tikhlai kanani bagwi bo chaitokha. Abono karwi o salo kokthumni bisingtwi hasteo tongma OPD saknaimungno twi jwngjal wngmano twi sakha, aswk simiya ILS saknai nogo OPD saknaimungno yoknani bagwibo khorang tisakha. Aswk simiya Ayushman Bharat samung bwtangni joto sep sap rwnani bagwi haste haphang tei ILS saknai nokno mokol kaichomnani bagwibo kok sakha MP. আপনারা একটা জনস্বার্থে ভালো প্রশ্ন করেছেন। তো আমি আপনার মাধ্যমে এবং সরকারের যে আদরণীয় মুখ্যমন্ত্রীকে একবার আমরা বলেছি যে এই পরিস্থিতিতে আইএলএস যে হসপিটাল, যে বেসরকারি হসপিটাল, সেই হসপিটালেরও দায়িত্ব এড়াতে পারে না। তারাও রাজ্যের মধ্যে পরিষেবা দিচ্ছেন এবং সেই পরিষেবাকে দিতে গেলে বর্তমানে আমাদের ওপিডি নিয়ে যতটুকু বিভিন্ন জায়গায় সমস্যা রয়েছে, সেটা ওপিডি যাতে ফ্রি করা হয়, তার জন্য আমি আপনাদের মাধ্যমে আবেদন রাখছি। তাছাড়া যে আয়ুষ্মান ভারত, বিপিএল, যত ধরনের সুবিধা, প্রত্যেকটা সুবিধা যাতে আইএলএস থেকে আমাদের রাজ্যের সাধারণ নাগরিকরা যাতে পেতে পারে, তার জন্য আপনাদের মাধ্যমে আমি আবেদন রাখছি। সেক্ষেত্রে আইএলএস কে আপনার Covid care centre তো বানাতে পারেন। না, বিভিন্ন জায়গায় Covid care centre করা হচ্ছে, কিন্তু যেহেতু জিবিকে করা হয়েছে, তার জন্য আমি বলছি, ওপিডি যেটা 300-400 টাকা দিয়ে তারা রুগী দেখেন, সেই জায়গাটাতে যতদিন কোভিড চলবে, তাতে ফ্রি সার্ভিস ওনারা দেন, তার জন্য আমি আবেদন রাখছি। তাছাড়া আয়ুষ্মান ভারতের কার্ড, বিভিন্ন যে অপারেশন হয়, সেই অপারেশনেও যাতে আয়ুষ্মান ভারতের কার্ডের যে সুবিধা আদরণীয় প্রধানমন্ত্রী গরিব মানুষের জন্য করেছেন, সেই সুবিধাটা যাতে আইএলএসে পায়, তার জন্য আমি আদরণীয় মুখ্যমন্ত্রীর মাধ্যমে, আপনাদের মাধ্যমে আমি সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করছি এবং আইএলএসের দৃষ্টি আকর্ষণ করছি। আরেকটা বিষয় হচ্ছে, গতকালকে থেকে আপনারা বিভিন্ন মিডিয়ার মাধ্যমে, বিভিন্ন মিডিয়া বা একটা মিডিয়ার মাধ্যমে আমরা দেখতে পেয়েছি যে ত্রিপুরা জিবিতে ডেড বডি নিয়ে কিছু কথা আমরা শুনেছি। তো তার জন্য আমরা ডাক্তারদের সঙ্গে, বিভিন্ন পেশেন্ট পার্টির সঙ্গে আমরা কথা বলেছি। গতকালকে যে তিনজন লোক, তিনজন আমাদের পেশেন্ট, ওনারা মৃত্যু হয়েছে, তার মধ্যে একজন হচ্ছে লোকজিৎ দাস, বাড়ি উদয়পুর মির্জা, নাম বলা যাবে তো? হ্যাঁ। আরেকজন হচ্ছে হারাধন শুক্ল দাস, বুজংনগর, আরেকজন হচ্ছে জয়ধন দাস, রামনগর। তো লোকজিৎ দাস, এটার মৃত্যু হলে ব্যবস্থা হচ্ছে পিপিই কিট পরিয়ে দেওয়া হয়। বাড়িঘরের যারা আত্মীয় পরিজন, ওনারা ওনাদেরকে আইডেন্টিফিকেশন করেন এবং তাদেরকে ডেথ সার্টিফিকেট দেওয়া হয়, দিয়ে ওদেরকে বটতলা যে শ্মশানে নিয়ে যাওয়ার জন্য সব কিছু এসকর্ট করে ব্যবস্থা করা হয়। কিন্তু দুয়োটা ব্যক্তিকে, দুজনের ডেড বডি যখন নিয়ে যাওয়া হয়, মিডলে যে হারাধন শুক্ল দাস, ওনার ডেড বডিও নিয়ে যাওয়া হয়। ওনার আত্মীয় পরিজনরা ওনাকে আইডেন্টিফাই করে এবং সিগনেচার করেন যে এটাই হারাধন শুক্ল দাস। কিন্তু কতক্ষণ পরে আশেপাশের কিছু লোক এসে এদিকে বলছেন, ওনাদেরকে যাওয়ার জন্য বলেছেন, ওনারা সাথে সাথে সেই ক্রিমেশন সেন্টারে বটতলাতে যাননি, কিছুক্ষণ পরে গেছেন। তো স্বাভাবিক, যেহেতু কোভিডের, ওনাদেরকে বেশিক্ষণ রাখা হয় না, সেটা ক্রিমেশন করে নেওয়া হয়। কিন্তু যখন আত্মীয় পরিজনরা না, বাইরের লোকেরা এসে এদিকে একটা সিন ক্রিয়েট করেছে এবং আমাদের শাসন প্রশাসন এবং রাজ্যে সুন্দরভাবে ডাক্তাররা নিজেদের জীবনকে ঝুঁকি নিয়ে বিভিন্ন ল্যাব টেকনিশিয়ান বলুন, সুইপার বলুন, সুলভ বলুন, প্রত্যেকটা এবং আমার গাড়ির ড্রাইভার থেকে প্রত্যেকে যে কাজটা করছেন, নার্সিং স্টাফ, সবার মধ্যে একটা বিশৃঙ্খলা, ইন্টেনশনালি আমি বলবো বিশৃঙ্খলা সৃষ্টি করার চেষ্টা করছেন। কিন্তু যাদের আত্মীয় পরিজন মৃত্যু হয়েছে তারা কিছু করেননি, যতটুকু রয়েছে তারা কিছু করেননি। তারা আইডেন্টিফাই করেছেন তিনটা ডেড বডির মধ্যে, শুধু তাদের যেতে দেরি হয়েছে, সেটা হচ্ছে ঘটনা। তো যেটা জিবিতে বলছে dead body miss হয়ে গেছে, সেটা ঠিক নয়। আর যাদের আত্মীয় পরিজনের মৃত্যু হয়েছে সেটা আমাদেরও কষ্ট হয়, কারণ এমন একটা বিষয় যেটা আমরা বাড়িতে নিয়ে গিয়ে আত্মীয় পরিজনরা, পাড়া প্রতিবেশী। জিবির আউটডোরের যে আগে যেটা বলেছিল শিফটিং হবে, সেটাই আউটডোর, কিন্তু কোভিডের জন্য যেটা পুরনো বিল্ডিং সেটাকে নেওয়া হয়েছে। আগে ট্রমা সেন্টারের পাশে যেটা ছিল সেটাকে ট্রান্সফার করে পুরনো যে আমাদের ইমার্জেন্সি সেটার মধ্যে জয়ন্তী ওয়ার্ড যেটা, সেটার মধ্যে নেওয়া হবে এবং আগে এখন ট্রমা সেন্টার যেটা রয়েছে সেটা আলাদা থাকবে। অন্যান্য রোগীদের রাখার কোনো ব্যবস্থা হয়েছে কি? হ্যাঁ। অন্যান্য রোগীদেরকে রাখার কোনো ব্যবস্থা হয়েছিল? দেখুন, ব্যবস্থা পুরোটাই রয়েছে, কিন্তু কোভিড এখন ফার্স্ট প্রায়োরিটি এবং সব জায়গায় সংখ্যা বৃদ্ধি পাচ্ছে, আপনারা দেখতে পাচ্ছেন। এবং গোটা রাজ্যে আগামী দিনেও যে নতুন টেস্ট হচ্ছে, নতুন করে রোগী সংখ্যা বৃদ্ধি পাচ্ছে। আবার সবচেয়ে বড় বিষয় হচ্ছে আমাদের রিকভারি রেটও খুব ভালো। তো নতুন করে যারা পেশেন্ট হচ্ছেন, তাদেরকে অ্যাসিমটোমেটিক অনেকে বাড়িতে রেখেও ট্রিটমেন্ট হবে এবং পেড ট্রিটমেন্টও এবং থাকার যে ব্যবস্থা সাগর মহলে সরকার, যারা পেমেন্ট করতে পারবেন, তাদের জন্য ব্যবস্থা রাখা হয়েছে। সব ব্যবস্থা সঠিক রয়েছে এবং ভালো ব্যবস্থা রয়েছে, সেটাকে যাতে আরও বেশি সুন্দর করে আমরা মানুষকে পরিষেবা দিতে পারি, পেশেন্টদেরকে পরিষেবা দিতে পারি। কোভিডটা নিয়ে মানুষ এমনিতেই একটু আতঙ্কিত, তারা যাতে ভালো পরিষেবা যায়, সেটা দেওয়ার জন্য আমরা চেষ্টা করছি। সন্দেহ নজরে, সাংঘাতিক সন্দেহ নজরে। জিবির পরিষেবা নিয়ে কি বলবেন আপনি? জিবির পরিষেবা তো আমি মনে করবো একেবারে নিম্নমানের, যেটা আমার বাস্তব, আমার পরিলক্ষিত হয়েছে, একেবারেই পরিষেবা নেই। মুখে কিন্তু একটা, আর বাস্তবে আরেকটা। বাস্তবে আমি বলবো, জিবিতে কোনো পরিষেবাই নেই। অর্থাৎ উনি ভালো ছিলেন, এত সুস্থ ছিলেন, ওমা, এরপরের দিন শুনি উনি চলে গেলেন, বংশই দিয়ে দিলাম। ওনারা বললো বংশই। ওনার আগে এরকম শ্বাসকষ্ট আসলো কি? না, ওনার আগে এরকম শ্বাসকষ্ট ওনার কম ছিল, সেরকম ছিল না। আগে শ্বাসকষ্ট ছিল, একটু একটু কম ছিল, সেরকম ছিল না। কিন্তু 27 তারিখ একটু বেশি বলে, আমি একটা অক্সিমিটার কিনে এনেছিলাম, তখন ওই হাতে লাগিয়ে তখন দেখলো যে অক্সিজেনের মাত্রাটা ওনার দিনে দিনে কমে যাচ্ছে। এটা আমি 26 তারিখ এনেছিলাম অক্সিমিটারটা। তখন দেখছি আস্তে আস্তে করে ওনার অক্সিজেনটা কমে যাচ্ছে। তারপর 27 তারিখ সঙ্গে সঙ্গে আমরা জিবিতে আনলাম। জিবিতে আনার পর সেই হয়রানি যে শুরু যে হইল, এই এখন পর্যন্ত সেই হয়রানিই চলছে। আর কি বলবো? ডাক্তারের সাথে আপনাদের কথা হয়েছে? ডাক্তারের সাথে কথা হয়েছে বলতে আমার কথা হয়নি, ডাক্তারের সাথে আমার ওয়াইফের কথা হয়েছে। ডাক্তার তো আজকে তো ফোন করে বলল যে আপনাদের তিনজন আসতে হবে, এসে কিছু প্রসিডিউর আছে, এটা লিখতে হবে, লিখে সাইন করতে হবে এবং ডেড বডিকে মানে আইডেন্টিফাই করতে হবে। হ্যাঁ, তা আমরা প্রসিডিউর সব শেষ করেছি, ডেড বডি আইডেন্টিফাইও করেছি, সব কিছু শেষ। তারপরও দাঁড়িয়ে থাকলাম, ওয়ার্ড মাস্টারও কোনো কাজ করছে না, এই ডাক্তার। এমন কেসে কয়জন মারা গেছে আপনার, মানে আপনার শ্বশুরের সাথে? শ্বশুরের সাথে এই তো গতকালকে তো টোটাল চারজন মারা গেছে, গতকালকের ঘটনা চারজন। আমরা তো মনে করেছিলাম যে তো কি কারণে চারজনের ভিতরে তিনজনের হয়ে গেল, আপনারটা দিল না, কি কারণ? চারজনের, এটা তো আমি তো জানতে পারলাম না, এটা তো উনারাই জানেন, এটা তো আর আমি জানতে পারলাম না যে উনাদের হয়ে গেছে আর আমারটা এখনো হয়নি। কেন আমি হয়রানির এত শিকার? কোন জায়গা বাড়ি আপনার? আমার বাড়ি রামনগর 8, আর আমার শ্বশুর বাড়ি রামনগর 9 নম্বর। এখন আপনি কি চান? এখন আমি চাই যে এত হয়রানি বন্ধ করুক, হয়রানি শিকার যাতে মানুষে যাতে না হয়, হ্যাঁ, মানুষের যে বিশ্বাস আস্থাটা এই জিবির প্রতি আছে, হ্যাঁ, সেটা যাতে বজায় থাকে, অটুট থাকে। কারণ তো মানুষের চলে যাবে বিশ্বাস। আমার যে এই ধারণাটা ছিল, মানে আজকে বাস্তবটা আমি পরিলক্ষিত করলাম, হ্যাঁ, আজকে এসে মানে একেবারেই মানে পরিষেবা নেই, নিম্নমানের পরিষেবা একেবারে। কি নাম আপনার? আমার নাম পার্থ দেব। UDF Motha Tiprasani bagwi samung kaham khlainani bagwi swmai tangwi choba ongkhorkha, tabuksa jora samung kahamno khlai tongkho. UDF Motha Tiprasarokni bagwi samung kaham tangnai hwnwi chango ri khaui swmai tangwi choba ongkhormani tabuksa jora samung kaham tangwino tongo. Omo haino Tiprasa lukurokno hamjagwi samung kaham tangphika kwrak salo Pushpa Debbarma mungwi khoroksa cancer manjak bukhuk sakham nogo thwi nangwi tongma jora UDF Mothani online blood bank ni register John Debbarma sak baithang sakham nogo thangwi sakni thwi riwi kha. Kok sana thangtani bo sawi khwnarikha. Omo hai thwi nangwi tongma jorao thwi riwi manma bai khakchango tei tongthokma mano. Tei omo hai khe kebono thwi riwi keboni langmano mwthangwi kiphilwi chubachu khlai manma bai khakchango tei tongthogo hwnwi sakha. Tei joto lukurokno thwi rina samungo japhi phaina bagwi kobakha. UDF Mothani bwkhakni wngwi bisichao Tabuksa joratwi UTF blood bank ni bisingtwi khe khorok 30 ni slai bo lukurokno thwi riwi chubachu khlaijakha. Jotono no khulumbai kha. Ang Johan Debbarma, UTF online blood bank ni registered blood donor. Tini 28 July 2020, Tuesday salmari o chini mwnai Pushpa Debbarma ni bagwi blood donate khlaikha. Bo khoroksa cancer patient tei blood nangwi tongmani jora. Kha kwchango tei tongthokma mano. Omo hai khe kebono blood donate khlaiwi langma kiphilwi manthani o chubawi manmani bagwi. Kindly norokbo kebono omo hai khe chubanani sep mankha hwnkhe uklogo ta uslodi tei blood donate khlaidi. Teibo oro hambai rwthai, ang hambai ma rwo UTF motha bai kwrwngwi o samungno khlai manmani bagwi ang UTF motha songno ani khani wngwi, ani nukhungni wngwi belai belai khe hambai ma yapharo. Hambai. Tongmung kebo UTF online blood bank ni register blood donor wngnani muchungwi tongkhe, thwi rinani muchungwi tongkhe eba thwirok nangwi tongkhe o kokduk number bai kwrwngwi mano, 9862188627, o number bai jotono kwrwngna bagwi koihorjago. Kisa kok banglaima bai buma khitalaima nukjakha Bubagra khor Agartala o, patimung nukjakha thangnai 24 salmari horo. Kisa kok banglaima baino buma khitarma nukjakha Bubagra khor Agartala o, patimung nukjakha thangnai 24 salmarini horo. Thangnai horo South Ramnagar amchaio Dilip Sarkar bini jethani bwsajla Sukumar Sarkarno kisa hwnwi nogo horwi rwmani tei o hwnjakmano rwgwino Sukumar Sarkar bini jethani bwsajla Dilip Sarkarni nogo buma khitarkha hwnwi sawi mankha. Ulo Dilip Sarkar tei bini nukhungni borok nokni ongkhorwi nukha pekhekjaknai manwio hoku ongkhorjak. Phiya nukhungni kebo khoroksa phano sak derama nukjakliya. Patimani yak kwrwngjak tongo hwnwi Sukumar Sarkarno romwi twlangkha Salthang thanani police. Buma khitarmani patimung nugwi amchaio tabuk kirimani boyar sijajak. হেরে যে এনো যে রাস্তার ভিতরে জিঙ্গাইছে যে, "তুই ফুলাবান্ডির দর্শক কেলিগা?" তে এর ভিতরে হের অপমান লেগে আছে, বাড়ির ভিতরে আয়া চিল্লাচিল্লি করছে, বাবুর বকাবকি কে করছে। জিজ্ঞাসা করছে? বাবু জিঙ্গাইছে আর কি এরে। ই সুকুমার সরকার যেন হেরে জিঙ্গাইছে। তে হেরে অপমান লাগছে। এরপরে হেরে বাড়ির ভিতরে নিয়ে দিয়ে আই পড়ছে। বুঝাই টুঝাই দিয়ে আই পড়ছে। এরপরে আবার বাইরে হইছে, বাইরে এসে এরা একটু পরে 12টার দিকে আবার বোম মেরে দিছে। এরপরে বাইরে এসে এরা শুনতাছি, ওই ফেডার ফেডার করতেছে, বোম মারছে, আবার মারবো, ঘরের ভিতরে মারবো, ঘরের ভিতরে ঢুকিয়া কুবাইবো, রাস্তার ভিতরে লাশ ফালাই রাখবো। মানে এরকম করার কারণটা কি? কারণটা এইটু হেরে রাস্তার ভিতরে জিঙ্গাইছে, তুই ফুলাবান্ডির দর্শক কেলিগা। কি মনে হয়, মানে এরকম ভাবে বোমা ও কোত্থেকে আনছে বা? এটা তো আমি কইতাম না এটা। কিছুদিন আগে এলাকার মধ্যে আরেকটা বাড়ির মধ্যে বোমা এটা পুলিশে কিতা জিঙ্গাইবো। আমরা তো কেমনে কমু বুম করতে আনছে। আপনারা কি পুলিশে জানাইছেন? হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ, পুলিশে লই আছে কেন? এটা দেখে লই আছে। আপনি, কোন সময় আইছে পুলিশ? পুলিশ আইছে 1টা। রাত্রেবেলা। কারে আটক করছে? সুকুমার সরকারে। ওর সঙ্গে কি অন্য কেউ জড়িত আছে? না, না, এটা তো জানতাম না, এটা আমরা কইতাম না। আপনার বাড়ির মধ্যে যখন বোম ফালানো হয়েছে, মানে কেউ আহত হয়েছে? না, না। কয়টা বোমা ফালাইছে? একটাই। কি নাম আপনার বাবার? বাবার নাম দিলীপ সরকার। আপনার নাম? রিঙ্কু সরকার। এটা কোন জায়গা? এটা সাউথ রামনগর, পিসি বিগ ফিল্ড। এমনি তো কিছু হইছে না, আমরা বাড়ির থেকে ফুলাফেন যাইতেছে, আটকেছে, আটকেছে পরে হের বাবুকে জিঙাইছে, কো বাড়ির থেকে সবসময় ফুলাফেন আইয়া ফুলাফেন ধরে কেরে এই তুই ধরছ। আমি তো কাজে টাজে করছি না, ধরছি। হের বাবুরে আমি বেত ফাটাই দিছি, হে ফুলো আসলো, আমি হেরে আবার ফাঁসরে আমি মা ফুতে মিললে ঘরো নিছি। কোন কথা নাই বাতি নাই, হে কইতেছে, হের মা কইতেছে, "মরে যাবো গো।" আমি কই, "তুই মরতি কেরে? তুই বেটি মরতো কেরে?" ক, "বাপ যে মরছে আমি দেখছি না, মা মরলে কি তুই?" আমি কই, "তোর বাপ মরছে দেখছত না, তুই তো বাপের তলে টেহা টুহা খরচ করছত, খাইটা দিছত, মরে আছে গা, তুই শ্বশুর কইতেছিলি।" ইতা কই আসে রে, আমি বাই তিনটা দিয়ে গেছি গা। বাইর দিয়ে আয়া হের বাবুরে খাওয়ান দিছি, খাইছে, ঘুমাই রইছে, আমরা ঘুমাই রইছি, আর কইতে নাই। গতকালকে কি হয়েছে? আর কিচ্ছু হইছে না, এ দূরই। এমনি আর কিচ্ছু হইছে না। শোনা গেছে যে আপনার বাড়িতে নাকি বোম ফালা হয়েছে, এরকম? হ্যাঁ, বোম ফালাইছে। কে ফালাইছে? এই সুকুমারে ফালাইছে। কি নাম ওর? সুকুমার সরকার। উনি আপনার বাড়ির মধ্যে বোম ফালাইছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, ওই ফালাইছে। কয়টা ফালাইছে? একটা ওই 12টা বাজে। ঘটনাটা কোন সময় হয়েছে? 12টা রাত্রে। এতে কি আহত হয়েছে কেউ? না। আজকে কি তাদের বিরুদ্ধে মামলা করছেন? হ্যাঁ, দুইটা নিছে গা হেরে। কোন থানা পুলিশ আইছে? কোন, পশ্চিম থানা, আমি কোন থানা কইতে পারি না। কয়জনকে অ্যারেস্ট করছে? একজনই। আর তো কেউ লগে শত্রু নাই, হে ওই মারছে। হে আবার ভক্ত আছে, হের বাবুরে মাইরে লিব, লাশ ডেনে ফিরে থাকবো, এরপর বাইক দিয়ে মাইরে আইব, এই তার ভক্ত আছে। কি মনে হয়, এই বোমাগুলি কোত্থেকে আনছে বা? এটা তো আর আমরা কইতে পারি না, হে কইতে আনছে। কিছুদিন আগে ওই এলাকার মধ্যে একটা বাড়িতে এইভাবে বোমা ফালানো হয়েছে। ফালানি হইছে, ঠিক আছে, এখন কেডা ফালাইছে, এটা তো আর কইতে পারি না, এটা তো হে ফালাইছে, শিওর এটা কইতে পারি। আপনারা কি দেখছেন, মানে, ঘটনার সময়? ফালাইতে দেখছি না, হে মুখ দিয়ে কইছে, ধুমা উঠছে, আমরা বাইরে দেখছি, ফাতা ফুতো সিরা মিরা রইছে, ইডিও আছে, কিন্তু ফালাইতে দেখছি না, হে মুখ দিয়ে কইছে, একটা ফালাইছি, আরো ফালামু। হে দিলীপ সরকারের লাশ ডেনে হইরা থাকবো, তে এমনি কইছে। এটা করার কারণ কি? তে না জানে, এটা তো আর আমরা কইতে পারি না। এখন আপনারা কি চান, মানে? ওর তো হের বাবু জানে, এটা তো আর আমি জানি না। হের বাবু থানার গেছে। আমরা বাড়ির থেকে, আমার জেঠাতো ভাইর বাড়ি থেকে দুইটা ছেলে বাইরেছে বাইক লিয়া। একজন পর একজন যাইতেছে, হে রাস্তাতে দাঁড়া করে একজন একজনরে আটকাইতেছে। হের লগে আরেকটা ছেলে আসলো, আটকাইতেছে। তা আমি গিয়া কইছি, আমি, "কিরে, তারা আমরা বাড়িতেই তো বাইরিতেছে, আমার বাড়ি তোর বাড়ি তো এক বাড়ি, তুই তারা আটকাইতেছিস কেরে?" কয়, "না কাকু, আমি তো আটকাইছি না, এমনি তারা কথা কইছে।" কইছে পরে আমি কইছি, "ঠিক আছে, যা, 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 বাড়ি যা।" বাড়ি যা কইছে, আমি বাইরে গেছি। এ কানতে কানতে কইতেছে, "হ্যাঁ কাকু, আমার বকছে, এটা করছে, এটা করছে।" ওটা আমার ছেলে আর হলতে হ্যাঁ মা টাইনে হেরা বাড়ি গেছে। 12টা বাজার মধ্যে 5-7 মিনিট আগে বা 12টা হইব, আমরা বাড়ি বোম মারিছে। কে মারছে? সুকুমার সরকার। সুকুমার আপনার কি হয়? আমার জেঠাতো ভাইয়ের ছেলে। বোম মারার কারণটা কি হঠাৎ করে আপনার ওই তো বাড়ি? বোধহয় এর লাগি তো বোধহয় হের লগে তর্কাতর্কি করছি যে আমরা বাড়িতে মানুষ বাড়িতে আছে, তুই কেরে রাস্তার ভিতরে দাঁড়া করে তারে ইয়ে করতেছিস। এতটুকু হইতো। আমার ছেলে আমার রাত্রে ঘুম থেকে, "বাবু, বাবু, আমরা ভাই সুকুমার করে বোম মেরেছে।" তো উঠতে উঠতে দেখি ধোঁয়া উঠতেছে। বোমটা কোন জায়গাতে মারছে? বোমটা মারছে আমার, মারতে হচ্ছে আমার রান্নাঘরের চালে। এটা বোধহয় কাঁঠাল গাছে বা আপনার কলা গাছে বাড়ি খাইয়া অর্ধেকটা বেড়ার এই পাশে পড়ছে, অর্ধেকটা এই পাশে পড়ছে। এতে কি আপনার বাড়িতে কোনো ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে বা কেউ আহত হয়েছে? না, না, কেউ আহত টাহত হয়েছে না। পরে আপনি কোন সময় পুলিশকে জানাইছেন ঘটনাটা? পুলিশরে তো তখন থেকে ফোন করতেছে, 12টার পর থেকে ফোন টোন করে, এরপর পুলিশ তো 12:30টা, 12:45টার সময় গেছে। কোন থানার গেছে? পশ্চিম থানা। কি করছে তারা? তারা গিয়া ওই যেখানে বোমটা মারছিল, এখানে এই জায়গাটারে স্ন্যাপটা উঠে আনছে, নাট মাট বোম কিতে কিতে এমনি কইরা রইছে, উঠে আনছে। এরপরে সুকুমারে তারা গিয়ে ওদে সুকুমার বাড়িত হইচই করতেছে, মারি লাইব, কাইট্টা লাইব। এরপরে তো পুলিশ তারা বাইক গেছে, গিয়া দে হে দাও দিয়ে হে মারে গুলো কোপ টোপ দিছে। এরপরে তো হেরে ধরে নিয়ে করছে। মানে কারে আটক করছে? সুকুমার দেবনাথ, আরে সুকুমার সরকার। সরকার। ওর বিরুদ্ধে কি আপনারা মানে থানাতে কোনো মামলা করবেন? ওই তো এখন এফআইআর করব। কয়জনের বিরুদ্ধে করবেন? শুধু হ্যাঁ, ওই একজনই। মানে কি মনে হয়, ও কি এই ঘটনায় একা না ওর সঙ্গে আরো কেউ জড়িত আছে? আর তো কেউ জড়িত আছে না আছে, এটা সেও বলতে পারবো না। কিছুদিন আগে আপনার এলাকার একটা বাড়ির মধ্যে এমন ভাবে বোমা মারা এর আগে এরকম দুইটা বাড়িতে হইছে। কি মনে হয়, ওই ঘটনার সঙ্গে কি হে জড়িত আছে? এইটা আমি কইতে পারবো না। এটা কইতে পারবো না। আপনার নাম কি? আমার নাম দিলীপ সরকার। আপনার বাড়িটা? বাড়ি সাউথ রামনগর, পিএইচসি ব্রিকফিল্ড। Haste haphang joto kami kami amchai corona survey khlaina bagwi tangsani simi sakham bedekni sebok samungo phnangmani. Haste haphang joto kami kami amchaio corona survey khlainani bagwi tangsalni simi sakham bedekni borokno samungo thepamani. Phiyaba corona survey khlaina soiya wngma kwbangma amchaio koktwma rogo nukma haino kamini lukurok sakham bedekni sebuk khlainairokno survey khlaina bagwi thangmano lamaono kuthumwi kasulaikha bwrwi cherai joto kuthumwi kamini lukurok. Omo haino patimung patikha Teliamura RD block ni bisingo khopjak Sudhakar Karkuri ADC village ni Debthang kamio. Lama kasumani koktwmano sana thangthani Debthang kamini tongnai khoroksa bukhuk sawi khwnarikha. Swkango jora kolok romwi lockdown riwi tongma jora mairum kwrwi machaya manungya wngwi tongphuru haphangni bwkhakni wngwi kamini lukurokno mungsa chamung nungmung chubachu khlaijakliya. Kamini jwngjalni kokno BDO no swilai swimani ulobo jora kolok romwi lockdown wngwi tongma jora mungsa chubachu rinani kok eba swilaini phirokmung rijakliya hwnwi koksilchakha bo. Bo teibo sakha, kaham kwrwng sak kaham borokno corona manjakyano manjago hwnwi mung kaio. Thwi thangkhe bo kwthwi manbuya. Aboni bagwino kamio corona survey khlai rina soiya hwnwi bo sawi khwnarikha. আমরা হইছে এখন ওই লকডাউনের জন্য গ্রামে গ্রামে আমরার ডাক্তারে চেক আপে আওয়ানের কথা, আমরা এটা মানছে না। এর আগে অনেক আগের লকডাউন আমরা খাওয়া দাওয়া পাইনি, পাই না। আমরা বিডিও আমরারে জিজ্ঞাসা করছে না, কোনো ডাক্তারও আমরারে চায় না। এখন হলে লকডাউনে এই ব্যবহার আমরা ভালো পাই না জন্য এখানে খাড়া হয়েছে। এর আগে আমরা যত দরখাস্ত দিলেও, কাগজ অ্যাপ্লিকেশন দিলেও, বিডিও আমরারে রিপ্লাই দেয় না। আমরার কাগজগুলিও একদিনও উত্তর মিলে পাই না আমরা। না, আজকের মেইন উদ্দেশ্য কি আপনাদের যে এখানে রাস্তা অবরোধ বা রাস্তার মধ্যে আপনারা দাঁড়াইছেন? এখানে হয়েছে আজকে মেইন অধিকার হয়েছে আমরা রুট ব্লক করছে, আমরা এই চিকিৎসা আমরা চাই না, বরঞ্চ আমরা শুনছে অন্য দিকিরা যারা আমরার মানুষরে এই জবরদস্তি করে, তারপরে রুগী ছাড়ারে রুগী বানায়, এটার জন্য আমরা মানা করে। একজন মেজে ওই তো আমরার অনেক দিন পরে এইখানে তার বাড়িত বিজয় লক্ষ্মী রাংফল, হে ওই দিন অনেক রোগ 1 বছর উপর হয়েছে। তারপরে কইছে, "এটা চিকিৎসা যাও, ডাক্তার তো যেসেই করতে পারে, স্যালাইন, তারপরে রক্ত দিতে পারে তুমি।" কইয়া পাঠাইছে। পরে তারার ওই করোনা কইয়া তারার ওই ডেড বডি আমরারে দেখাইছে না, ফালাইছে। কিন্তু অখন কইছে করোনা না। এতে জন্য কি রে করোনা চিকিৎসা আমরা লাগে না, চাই না। এখন এতে জন্য আমরা এখানে রুট ব্লক করছে। আপনাদের উদ্দেশ্য হলো আপনাদের এই গ্রামের মধ্যে একজন মহিলা অনেক বছর ধরে রোগী ছিল, উনিকে নিয়ে হসপিটালে যাওয়ার পথে corona positive report করেছেন ডক্টরগুলি, এইসব বলছেন নাকি আপনি? হ্যাঁ। এটা কবে ঘটনা হচ্ছে এইভাবে? এই বেশি দিন না, এই মাসের ভিতরে, এই 2-1 দিন আগে। করোনা পজিটিভ বলে উনি প্রাণ হারিয়েছে নাকি? হ্যাঁ। আপনাদের কাছে এরকম কোনো রিপোর্টগুলি আছে? না, এতে জন্যই আমরা হেরার যখন তে আমরারে করোনা কয়, কি রে ওই করোনার কাগজটা ডাক্তার মেডিকেলটা আমরারে দেখাইছে না, ওই মেয়ের হইলে ফালাই দিছে dead body. Kok sana thangthani tei khoroksa bukhuk sawi khwnarikha, kami kamio habwi phan phunugwi habna naio sakham bedekni sebuk khlainairok. Corona bemar kwrwi borokno bemar tongo hwnwi jwngjal khlaio. Khoroksa khoroksa borokno chaya khlaiwi rangni bagwi omo hai khe samung khlaimano haide hwnwi koksilchakha bo. Thwikhe thwinai teibo kamio corona survey khlai riya hwnwi diborni maichu chawi sarik jora phano tongnai hwnwi bo sawi khwnarikha. Oro chwng hinkhe oro chini lockdown ni bagwi chwng tini oro emergency chini parago, konakini omo hai doctor, ambulance gari phaigwi chwngno twma twma khlaigani phaigwi, obtorokno chwng belai khe uanagwi. Tamo khe chini omo BDO ni omo Santosh Das, Santanu Das. N, ha? NRS le army. Noni Gopal Das. Oborok yang chini area je cholimani borok. Omo chongjakmani hai khlaiwi. Mat mara sabro. Action naya je chwng khaimani mungsa chana borok. Action khlailaikha chwng chini khe mungsa chwng kwrwino, chwng kwthang tongphuru bo chwng chagani nango chini mungsa kwrwi. Chwng joto twi maya, mairung maya. Kwrwi gwnangbo tongo. Twmani ba oro achuklaibo tini? Oboni bagwi tonglaimani khe chwng chini omo virus lockdown, o virus ni bagwi oro borok check khlainai hwnwi jaga jaga go hagwi belai bejal khlai, rugi kwrwi rokno rugi tongo hwnwi borok oinai jobordosti khlai. Khe chwng omorokno chwng bahai khe mani nai ba, chwng thwi khe thwi, omo hai khe chwng borok omo kaisa kaisa no borok, borokno khoti khlaiwi rangni bagwi omo hai khe samung tangmani hai de. Chwng thwi khe thwilainai, omo haini bagwi chwng tini oro bachalaijak. Mungsa chaya nungya khlaigwi chwng takdi por jora chani time chini sok phaijak. Chwng haphano chaya nungya khe chwng sarwi jora tonglainai, je 5ta jora je tongma sak. O hasteni kerong thepamani oroni hapang bono norok abono maniya, abo hai da sa? Ain obo je sorkar khlaimani abono maniya, abo da sa? Sorkarni rule ni mote le borok silo chole nai hapha chwng mani liya o kok rokno le chwng oboni bagwi. Mane sorkarni rules no norok omaino khaio, obotwi sabo? Smart City swnamnani bagwi kokthumnairokni kuthumung khlaithani Agartala Pura Nigam Commissioner Shailendra Yadav sakha, 2016 bisini simi Bharat hamario Smart City swnamnani kok chapjakha hwnwi. Smart City swnamnani bagwi kokthumnairokni kuthumung khlaithani Agartala Pura Nigamni Commissioner Shailendra Yadav sakha, 2016 bisini bisingno Bharat hamario Smart City swnamnani bagwi kok chapjakha. Abono rwksawi Agartala aguli 6 number ni bisingo tongo. North East ni bisingo hwnkhe Agartala poila beremo tongo. Abono karwi Bharat hani Smart City swnamnani bagwi Agartala wngkha 52 number o khopjakha. Bo o salo teibo sakha, jotoi 74.5 crore rang swbai Smart City swnamnani bagwi joto samung khlaijakha. Abo wngkha aguli kitingwi CCTV camera ni simi chengwi aguli twi kwchai tongma jwngjal tei kaisa twi command control no khobwi kubunrok. O salni kokthumnairokni kuthumung bo teibo sakha, Asian Bank 5 crore rang chubakha o samung khlainani bagwi, jotoi rang swbaijakha 4 crore. Aboni bisingo kaitham samung paikha, aboni bisingo tei kaisa kwtal samung hwnkhe Chanmari amchaio nungjaknai twini jwngjal hwnwi kok sichamo mankha. O jagao water plant treatment achuk riwi khungnwida nukhungni borokno sal kisani bisingono pairina hwnwi sakha Agartala Pura Nigamni Commissioner Shailendra Yadav. Agartala smart city রূপে যেটা সিলেক্ট হয়েছিল, এটা সিলেক্ট হয়েছিল fast track round 2016 বছরে। এবং ফাস্ট ট্র্যাক রাউন্ডে যতগুলি সিটি সিলেক্ট করা হয়েছে ভারতবর্ষে, ওখানে আমাদের র‍্যাঙ্ক এখন হচ্ছে 6th। এবং পূর্বোত্তর রাজ্যগুলিতে 10টি স্মার্ট সিটি আছে, ওখানে আমাদের র‍্যাঙ্ক এখন হচ্ছে প্রথম। এবং ওভারঅল ইন্ডিয়াতে 100টি স্মার্ট সিটি আছে, ওখানে আমাদের র‍্যাঙ্ক এখন হচ্ছে 56। এটা আবার আর ইমপ্রুভ হবে, কেন কি আমাদের কাজ একদম ফুল স্পিড চলছে। যতগুলি আমাদের প্রজেক্ট হচ্ছে, আমরা মোটামুটি 174 কোটি টাকা অলরেডি খরচা করে দিয়েছি প্রজেক্টের। যেটা ফার্স্ট ইনস্টলমেন্ট ভারত সরকার 200 কোটি টাকা দিয়েছিল, আবার করে আমাকে সেকেন্ড ইনস্টলমেন্ট 4-5 দিন আগে দিয়েছে ওরা, 49 কোটি টাকা। তো আর উত্তর পূর্বোত্তর রাজ্যে আর কোনো smart city second instalment পেয়নি, কেন কি কাজ অত বেশি স্পিডে চলছে না। আমাদের আগরতলায় বেসিক্যালি যেটা কাজ আমরা কমপ্লিট করেছি, ওটা প্রথম হচ্ছে water logging prevention জন্য যতগুলি প্রজেক্ট ছিল, তিনটা নতুন পাম্প বসানো হয়েছে, ওটা চালু আছে। একটা স্লুইস গেট করা হয়েছে কাটাখালে, ওটাও চালু আছে। দুটা নতুন আবার করে পাম্প হবে, ওটা এখন টেন্ডারিং প্রসিজারে আছে। কভার ড্রেন অনেকগুলি কাজ আছে, ওটা আমরা কমপ্লিট করেছি। এর ছাড়া যে বড় প্রজেক্ট কমপ্লিট হয়েছে, ওটা হচ্ছে integrated command control centre, যেটা আমরা ইন্দ্রনগরে কন্ট্রোল রুম আছে, ওখানে city surveillance system আছে, অনেকগুলি সিসিটিভি ক্যামেরা আছে আমাদের সম্পূর্ণ শহরে, এবং যে ট্রাফিক কন্ট্রোল হচ্ছে, intelligent traffic control system বসানো হয়েছে 22টি নতুন জাংশনে। এর ছাড়া 36টি আমাদের variable message LED board আপনারা দেখছেন, প্রত্যেক জায়গায় আমরা করেছি। এবং digital information kiosk আছে, যেখানে শহরের সমস্ত ইনফরমেশন পাওয়া যায়। স্মার্ট পোল আছে, ছটি স্মার্ট পোল আমরা করেছি, যেখানে weather information, rain information, pollution information, WiFi সমস্ত ওখানে পাওয়া যায়। আর এই সমস্ত জুড়া আছে 156 কিলোমিটার আমরা অপটিক্যাল ফাইবার কেবল বসায়েছি এই আগরতলা শহরে। And everything centrally আমরা কানেক্ট করেছি, যে আমাদের কন্ট্রোল রুম আছে ইন্দ্রনগরে ওখানে। তো এই প্রজেক্ট 136 কোটি টাকা, এটাও কমপ্লিট আছে। আর এটা সম্পূর্ণ নর্থ ইস্টে এটা প্রথম রাজ্য হচ্ছে যেখানে এরকম কন্ট্রোল রুম হচ্ছে। অনেকগুলি ওর প্রজেক্ট আমাদের চালু আছে, যেটা water bodies improvement, অনেকগুলি রানীর পুকুর, ডিমসাগর, যে তিনটা পুকুর হচ্ছে এমবিবি কলেজ সামনে ওটা, এবং Asian development bank আমাদেরকে মোটামুটি 500 কোটি টাকার সাহায্য করছে এই প্রজেক্টে, স্মার্ট সিটি প্রজেক্টে। ওখানে আমরা চারটি প্রজেক্ট করব, তিনটা টেন্ডার অলরেডি করে দিয়েছি। একটা হচ্ছে উজ্জয়ন্ত প্যালেস রিজুভিনেশন, সেকেন্ড হচ্ছে এমবিবি লেক এবং থার্ড হচ্ছে স্মার্ট রোড। যতগুলি শহরে রোড আছে, এটা স্মার্ট রোড ভাবে করব আমরা। একটা প্রজেক্ট আর আছে, যেটা আমরা নতুন ধরেছি Asian development bank funding থেকে। ওটা হচ্ছে চাঁদমারি এরিয়াতে, ওখানে ভালো জল পাওয়া যায় না, ওখানে আমরা water treatment plant এবং house connections, around more than 20,000 house connections, ওটাও ধরা আছে। ওটা টেন্ডার বাকি আছে, ওটাও আমরা আগামী কিছুদিন মধ্যে করে দেবো। কি কি, মানে কত বছরের মধ্যে এটা পূরণ হতে, মানে সম্পূর্ণ স্মার্ট সিটির উপর পরিণত হবে? এখন যতগুলি প্রজেক্ট চালু আছে এবং যতগুলি আমরা টেন্ডার করেছি, completion time mostly জায়গায় আমরা 2 বছর দিয়েছি। মতলব এখন যখন আমরা ওয়ার্ক অ্যাওয়ার্ড করব, 2 বছর মধ্যে এটা সমস্ত শেষ হওয়ার কথা আছে। কিন্তু এই সময় যে করোনা ভাইরাসের অতিমারি চলছে, ওই জন্য অনেকগুলি ডিলে হচ্ছে। তখনও আমরা কাজ চালাচ্ছি, কিন্তু আমার মনে হয় কিছু ডিলে হতে পারে। আমরা জানি না আগামী দিনে সিচুয়েশন কী হবে, কিন্তু আমাদের তরফ থেকে আমরা সম্পূর্ণ চেষ্টা করছি কি এটা within time bound manner 2 years or maximum 2.5 years এটা সমস্ত কাজ শেষ হয়ে যাবে। Thank you, sir. Khajani okra chakra takhuk bukhuk phayung hanok song. Swrangchati TV channel cherairokni bagwi panda songjana nai tongo. Rwchapna mwsana kwrwng, koklop koktang sana kwrwng, omo hai cherairokno twi. Tomung keboni cherai rwchapna mwsana koklop koktang sana kwrwng tongkhe Swrangchati TV channel bai manjuna bagwi koihoro. Chwng cherairokno twi panda khlainai. Chini nikuma Advisor Chomoni, nearby Cosmopolitan Club, koktuk number 913812305689 eba 9366560798. O koktuk number bai kwrwngna bagwi koihoro. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ariono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o nikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikumao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kaham chadi, kaham tongdi. North East hani jotoni slai chamung kothok mui Mongolian rokni chamung. Berma kwrwi mui thokya, mui motomya. Mui thokna hinkhe berma kaham wngna nango. Tiprasarokni chamung mui songthani berma salbrumno nango. Omo hai kothok berma tabuk norok chawi mananw. Aguli tongnairok nogo tongwino berma pai manano. Kokduk kaisa baino nogo sokphaiano kwkrwng kaham khe Tiprasa bai jai khe naikolwi snamjak berma kaham aguli tongnairokni bagwi. Hambai Group Mongolian bosong Tiprasarokni bagwi omo hai berma kaham snamwi tongo. Packet tei nangisa bai manthogo kaham kwkrwk berma 150 gram, 600 gram, 1 kg. Teibo kaham khe sawi manna khe tei berma kaham chanani bagwi tinini simino kwrwngsidi chini kokduk number 6009082359. Chini nikuma Hambai Group, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, India. Pin number 799006. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai jerok koklop, koktang, kothoma bwsarokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Jerok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao jerok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi jerokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwirokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwirokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel no rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthun hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.